Aki ta un aña den cual e ciclo di presupuesto ta wordo cana completo. E ta prome biaha cu ta wordo cana asina y esey so caba ta un hecho historico. E presupuesto di e aña aki 2024 a wordo trata aña pasa na november. El a wordo aproba na tempo y cu esey Aruba habri un aña 2024 cu un presupuesto na tempo y cu un surplus manera ley ta exigi. Durante di aña, segun mi luna di mei, nos a presenta e cambionan di e prome riba prome of e prome cambionan di e presupuesto y e voorjaarsnota. Tur esaki a wordo trata y aproba tambe pa Parlamento. Durante aña di mas cambio cu ta tuma lugar y p'esey semper ta importante pa bo bin fin di aña bek y pa por comparti e cambionan cu tin cu tuma lugar den e asina yama tambe najaarsnota cu nos ta tratando awe. Ke men esaki ta prome biaha, bo tin e presupuesto na tempo, bo tin un voorjaarsnota, bo tin un najaarsnota cu esaki awe. E ta e di dos cambio di presupuesto y asina dunando Parlamento e respet y e informacion cu Parlamento tin mester. Y locual cu ta haciele mas interesante ta cu e presupuesto a keda cu e surplus manera ley ta stipula. No ta manera mi ta custuma tempo cu ami ta den Parlamento, cu cada cambio cu bin, e ta bin dia 31 di december y e ta bin cu deficitnan aun mas halto. Es mas, e surplus manera cu ta awor aki ta 2.3%, cu ta mas halto di locual cu ley ta prescribi. Asina mes, tur e proyectonan di inversion cu e ministerionan a registra, a bay entrega, tur a wordo aproba, ke men tur esaki ta duna bo tambe espacio. Locual cu mi ta kere cu eigenlijk tin ami hopi mas no satisfecho, sino orguyoso, ta e hecho cu nos ta sera aña aki, despues di cambio aki tambe, cu un debt to GDP ratio di 71%. Si bo tene cuenta, señor Presidente, cu ora nos a drenta den gobierno na aña 2017, tabata rond di 90%, ta net despues cu e gobierno prome cu nos a redobla e debe. Nos a cuminsa bah'e na aña 2019, tabata na 78%. E pandemia a bin na 2020, na 2021, nos a yega te na 124%, si mi no ta ekivoca. Y awor aki nan bo ta weta, cu fin di 2024, cu mi ta papiando di 3 aña despues, ta na 71%. Y esey ta algo cu mi ta hopi, hopi orguyoso di dje. Mi kier bisa un biaha mas y enfatisa cu no a bin di mes. Otro cos cu a cay for di cielo, ta trabou hopi duro, cu a wordo haci, ta un vision y un maneho hopi prudente y pa esey nos tin cu ta hopi agradecido pa cuminsa na nos profesional, cu a guia nos den e proceso aki, cu a yuda pa nos yega asina leu. Tambe na coleganan minister, pasobra sin e cooperacion di cada un no logra. E Parlamento cu a aproba esaki tambe y a keda tene gobierno scherp, man, di bisa, cu diferente control.